Wdech, ręce do góry. Wydech, skręcamy na prawą stronę. Wdech. I z drugiej strony wydech. Wdech. I ręce na dół. I teraz inaczej. Prawą pod spód, lewą na wierzch i wdech. Wysoko unieś ręce i wydech. Teraz zmieniamy. I wydech. Schodzimy na ręce i na kolana. Wdech. Przechodzimy do psa. Prawą nogę naprzód. Wyprostować nogi. Wydech. Lewa ręka poza stopy. Wdech. Prawą rękę wyprostować. Wydech. Wdech. I wydech, schodzimy. Oddalić tylną nogę, zdjąć kolano. Wdech, wstajemy tu. Wydech, skręt. Można ręce tu ustawić. Albo lewą ręką podłoga. I schodzimy, wracamy do psa. Tym razem lewą nogę naprzód. Wydech, prawa ręka o podłogę. Lewa ręka do góry. Wdech. Wydech. Wdech. I schodzimy, wydech. Szeroko nogi, zginamy kolano, wdech. Wydech, wkładamy prawą rękę. Wdech. Wydech. Tak ustawić ręce lub tu. Wydech. Wdech. Schodzimy, wydech i wracamy do psa. Przechodzimy naprzód, usiądziemy. Prostujemy nogi. Łapiemy prawą stopę, wdech, skręt. Wydech, wracamy. Wdech. I skłon, wydech. Wdech. Wydech z drugiej strony. Skręt. Wdech, wracamy. I wydech, prostujemy plecy. Prawą nogę zgiąć, wdech, skręt. Tu zostać albo jeszcze głębiej. Wdech. Wydech. Wracamy. Wdech. I z drugiej strony wdech. Wyprostować się i wydech. Jeszcze raz, wdech i wydech. Puszczamy, nogi prosto, wdech i prawą nogę na lewą, wydech. Wdech, skłon, wydech. Wdech i wydech. Prawą nogę blisko kolana. Wdech, skręt na prawą stronę. Wydech, tak zostać, albo ręce tak położyć. Wdech i wydech. Wdech i wracamy. Na wydechu układamy nogi tak. Wdech i skłon. Wdech i wydech. Wdech, zmieniamy
nóg. Lewe kolano na prawym, wdech. Na wydechu obniżyć się. Wdech. Wydech. Wdech. Prosto plecy. Ustawić stopy blisko do prawego kolana. Wdech. Szeroko klatkę i wydech, skręt w lewą stronę. Wdech. Tak ustawić ręce, wydech. Wdech. Wydech. Wdech, wracamy. Nogi tak ustawić. Wdech. Wydech. I schodzimy. I wdech. Tak ułożyć nogi. I tu kończymy.